Pathian in hon zang ka kisa a. Camp khat a khat chauh thugen hi gimhuai a tawlhuai un om a. Hilele tutung in a, den in neuchik kong tawl kha sek chih thu a dang teng ahihleh, tawl lou hetlou kizat theih dan khat a om a. Kipahhuai ka sa mahmah a, Pathian leng hon zang in ka thei a, Pathian in a thu i gente ei bangmah lou hilele, a thu, a thupi luat, a manphat luat ziakin hon zatsak a. Thupi ka sa, thakthak in Pathian min ka phat ahi. Campers te, i Hondampa Jesu Khrist min in a takin chibai kon buk ahi. Hong nuam dek pan kikhen hong hun dek chih dan ahi a. Zing chiang dak 11 a kikhop pen tuailai ten a lap zou di aw chih khong ka buai a. Nou na buai khol dun kon ging kei a. I le non lap zou leh tuailai ten le zing chiang le nungzuihna Christian hinkhua toh kisai a nih tuaktuak a gen sawm ka hih manin a, poimoh vek dia hi chih lungsim in ngaihtuah leng, chih kon gen kon thei khol sak a, ahi a, sun nung pen ahihleh tuailaite hi zaw deuh ahih manin a, tua hileh i gen thamtham dia, nute pate le focus deuh in a nungzuihna toh kisai le gen sawm vek hi a, nungzuihna kichi vek a dia poimoh ahi. Chih lungsim in phawk kawm leng. Non na thumpihna uh te ziak ahi a, hiai chiang kipang zou ahih manin kipahhuai ka sa petmah. Campers khenkhat te'n a, khenkhat hi zahkai mahmah, gen ngam khollou, kipahna uh le gen ngamlou, a buaina uh le gen ngamlou le tampi om lai in a, khenkhat te'n kei le hon hih hat ua. A ziak Jesu Khrist ah pianthakna om thei chian ka hi, chiang mahmah ka hi chih khong hon gen chiang ei le tha hon pe lou mahmah ahi a. A na i sep thawn lou ahi chih muh theih om chiang kipahhuai ka sa. A kuakua in a, Delhi a tuailai ten kei toh kisai ka min a kigen khak chiang, na mekmat thei di, thumna le na phawk thei ta di na hih ziak un kipahhuai ka sa. Chang li bek in maw. Chang li bek in non na thumpih zel din ka hon ngen ahi, saptuam pumpi a i chia kizang. Awlman lou phial, ka hon gensa bangin a, ka tun chiang ni nih, ni thum hiam in a om din Hebron a Dorka khawmpi, tualsung Dorka khawmpi zang ngal di ka hi a, huai zou phet Mimbung a camp ah hoh nawn pah di ka hi a. Ka program a dim in a dim maimah a, huai chiang innsung vai lam ah le damlouhna thupi tak kituak lai, huaiziakin a thumna tam sem poimoh ka hi uh chih tuailaite le non na thumpih zel uh ka hon ngen ahi. A kal laklak ah na Christian life khong uh toh kisai bangtan tung ta, a stage hiai tan mawng chih om kei lele, hon message theih bang na om ua, kithuzak theih le hoih mahmah di a, kuakua thumna poimoh vek i hih ziakin a. Chih ken le ka hon thei khol sak ahi. Laisiangthou mun khat tang khat chauh kon sim dia, Rom bung 1 tang 1. Romans chapter number 1, verse 1. Romans 1:1. Sawltak Paul hiai a kitheihchetna i thugen dite laka khat poimoh mahmah ka sak ahi a. Sawltak Paul kitheichian lou mahmah in chin thil dang a dia man theih nawnlouh a kisakna thu ahi. Tang 2 le sim ut tham mah leng tang 1 chauh pen mah hon sim di ka hi. Paul, Jesu Khrist sikha, sawltak hi dinga sap, Pathian tanchin hoih lam a dia khenkhiak. A chian dan sawltak Paul in Rom te a laikhak dek lai a amah leh amah ki-introduce masa in chin. Kei Paul a ka hi a, Jesu Khrist sikha a servant ka hi a, sawltak evangelist dinga sap ka hi a, Pathian tanchin hoih lam a dia khenkhiak. Hiai teng kei a hi, huaiziakin kei thil dang dia zat theih nawnlouh chi dan hi. I chi tukin Pathian sapna chiang zou mai zen le maw. Nang nopkhiak di dan. Kei khatveivei chiang a negu thei del dia sap. Khatveivei chiang a dawn thei zel dia sap. Sunday teng a kikhawm dia sap ka hi. Chih khong i maimah leh lungkham huai chi lou tel. Huaiziak sawltak Paul kitheihchetna. Sawltak Paul i chih nang bang kei bang a mihing ahi a. Ahihleh amau leh ei bangbang a mihing khat in tua a chih theih uleh, bangziak a en chi theilou di. I ginpa kibang. I zuihpa kibang. A chiam gam chiam i tunna di uh kibang. Huaiziakin a, tuni taklam in a, i hun kidaih ka chi dia, chia kar khat sung khong zang tou hileh chu, Tu sun a kon, tua kon thugen dek, sermon thum a dek ka bawl ahi a. Sermon khat a zou dek ka hi. Nitak tua i kikhop zoh chiangin sermon nih dia ka bawl, khat a kon gawm dia. Hi leh lungkham kei le uchin sawt lou tuan lou de aw. A hun hun a zou di ka hi, dak kar kha ahi thei tan a kei leh ki break ing a, koi teng a hiai kia hilou. Hun hong kipiak leh zat val lou di. Chih kha, kei leh ka ki discipline na khat a om a, a ziak uh chih lou chiang mun khenkhat a i phur luat ziak a sawt a sawt zang kha, a nawn a session pen buai chih om thei nak in chin. A ziak a kei leh ki break mahmah ka hi ua ziakin a, i 5:30 tan a zoh kon sawm dia, 6 a nitak pen pan nawn di ziakin a, i 6 a i pat leh 8 a zou di, huai ma deuhdeuh a i zoh leh leh hoih sem ahi. Tuni tak lam in a i thupi din piangthak chih zang sehsa leh hoih di ua. Sehsa. A thupi leh nuam himhim ta maw. Mi khial va kichih deuh gige leh nang nop lou lou tel maw leh ngal a. Khial chih a va kisutsut leh nang nop lou lua ni nuai lou mahmah ta huai ziak a, huai Jesu Khrist mi khialte a sang peuhmah ten tangtawn in na a nei uh tuni a huai a sangte hotdam piangthak hi ta ziakin piangthak chih kha zangin kikum khawm leng uthuai sa ka hi a. A thupi leh kithalawphuai ka sa. Piangthak chih toh kisai, John R. Rice kha mi khat in a, i piangthak i chih bang a non hilhchiang thei diam chih a dot leh hichi dawng hi ve, a dawnna nal ka sak dan. John R. Rice in a, bawngpi vom khat in loupa hing a ne a, a nawi i suk chia a ngou, chi dawng hi ve. Bangchi dan in hon dawn dan ka theisiam kei. Piangthak chih hon hilhchian di a chih leh, bawngpi pen a vom, a thil nek pen a green, a nawi suk chia kang. Chi dawng hi ve. Bangchi dan. Bangchi dan chih ngai lou, a kikhek. Chi dawng hi ve. Nal ka sak dan. A bawngpi pen a vom, a thil nek pen a green, a nawi suk chia kang gei. A thil nek dan in a kisuk pawt kei chih, koi a kikhek a chih chu ka thei kei na hileh, a kikhek chih ka thei chi. Piangthak i chih maw, hinkhua kikhek chihna hi. A ngeingei a om a piangthak chih thouthou chu ken chu gingta theilou mai. Mi khat, kon gen chiam, kon gen dan. Ka pianthak ma ken ni khat a zu bottle khat dawn gige, kong pianthak leh chu half chauh. Ni khat a ka pianthak ma damdawi tang 10 khawng i chia ka nek hia, tua chu piangthak ka chia nga tan ka nek hi ven. A dose hiam maimai chihna hi ve. Huaiziakin ka tuailaipihte i theih deuhdeuh ua i sak mahmah, i theihsa himahleh, min Jesu hondampa san chia a hinkhua uh, a life uh kikhek ahi. Na hinkhua kikhek min a muh uh a ngai. Ken Delhi lak khawng a omte Jesu Khrist a dia theihpih tu muanhuai pang thei nei un chi gige kei. Full time a na sem dia Pathian in a sap a om a, i pastor te gel huan a kei bang. Mi tengteng Pathian in full time a a gam na sem din a sam kei a, himahleh mi tengteng chu a nungzui tu muanhuai hi din a sam. Piangthak teng. Huaiziakin a i hihna bangbang a i omna mun chiat a Jesu Khrist a dia theihpih tu kihi thei ahi chih hi lungsim in phawk leng. Ka thugen di neuchik kon highlight zek dia. Tua tu hun a i thugenna ah i piangthak chih bangtan hiam kon gen suk dia, huai zoh chiangin a i nang kua Jesu Khrist a dia, nang kua na hia chih ka hon gen suk dia, huai zoh chiangin a a tawpna ah 3D Christian, D thum zangin ka hun kon zou dia. Nitak hun i zat chiangin a, Toupan pha a hon sakpih leh, i gam chiam del a tai di hi dan, haksatna leh tampi om di, i leh paltou di om di. Huai kha i Jesu nung i zuihna i tai di dan, i kalsuan di dan, ka hon genpih dia, huan a tawp lam ah i puak gik Jesu toh puak theih ahih dan in kon zou dia. Zing chiang Toupan pha a hon sakpih leh, i zinglam kikhopna pen ah ahihleh, i Jesu Khrist a dia gimnam di a hon sap dan gen kawm in a, i khang paidan en kawm in a, hun masa leh, eima ziak a khangte leh, tu ei generation ah Pathian thu dau hiaihiai ahih dan. Zing chiangin gen ka sawm a, nitak lam in ahihleh, nungzui muanhuai suah theihna di zing chiang a gen di. Tua dan teng ka lungsim a tampi chu nungzuihna toh kisai sermon tampi a om a, hilele tua teng hiai mun toh kituak ding a Toupan ka lungsim a hon theihsak deuh ahih ziakin a, a kal lak a leh chu khek theih tham na dia ka kisak khol dan ahi. Piangthak chih toh kisai hi English a i et leh Bang chi ai chih leh sap pau a born again hi maw, rebirth hi thah lou maw. Born again ahi a. Huai kha Mizo te'n a piangthar ana chi uh hi maw. Mizo pau ka theih sunsun a ve. Ei pau a, Mizo te'n a piangthar chi khemkhem un chin, chiang zou sa lou nga. Paite pau a piangthak, a ngih leh sia, chiang sa lou tel kei ve ken. Thak chet. Hong thar thar lai pen, hong thak. Hong thar thar. Mizo pau kha, kon gen leh, kisunui zek leh, hoih di maw, nuih kha dam theihna hi a chi ua. Mizo pau, tua chu siam lou ta ka hia. Tua chu siam lou ta. Khatvei nungak mel hoih deuh khat Mizo te khat in hon phone hi ve aw. Phone apan a mel hoih di dan leh kithei ngal ai chia tel a. Nungak thei chi thou. Phone apan a mel hoih chi thei tel. Hon phone in chin ken leh va pick up. Hello, ka chih leh, tu nge ka biak, hon chi chin. A Mizo pau mah a dawng ut ka chih, a Mizo pau dong suak mawk lou chia. Meng mit mai. A number kibang a khonung a hong ging nawn. Hello, ka chih chia. Tu nge ka biak chi. Meng mit lai. Hileh huai apan a thupukna khat ka la ka tom hi vo. Mel kimu la hilou nga. Ut dandan a zial di hi mai. Hong ging nawn na ngeingei on a thuak. Chih kha lungsim a nei. Hong ging petmah. Hello, ka chih leh tu nge ka biak, hon chi chin ken leh Pathian. A biak theilou an dong ai leh chi dan kei chu ken kha. Na biak chu Pathian hi peuhmah di chi dan kei ve. Tu nge ka biak, Pathian. Mizo ka i sim zenzen. Mawl hon sa deuh in te i mawl lou tuk. Hon chi maw ken leh, a ni maw. Lung ke vet lou dawng a kidawng miahmiah. Ka lawinu'n kua in a houpih chi, en leh thei lou. Ana houpih a ken leh ka dawn hi. Tu nge ka biak, Pathian. I mawl lou tuk a ni maw. Nuam thei thou Mizo pau. Siam luat leh buaihuai thou maw. Tu chiang a zaw Aizawl khawng leh camp nei a nih vei va hoh khin ta kei, thei lou ta kei, non gen sia tu leh leh, nou buai zaw di. Thei, ka siam lou ai a, ka thei, siam het lou ai Mizo pau. Ai a, kei sa siam lou zaw leh mi om. Tua i Karbi a, i mission field a superintendent pa, Pastor Thangzasiam kha. Dhemaji a. I Aizawl a posting tung a, a khekol mun khat teng kisia in chin phim toh khau lei nuam in dawr a, nu, trim leh trau a nom. Nal ka sa, trim leh trau a nom em. Ka va lei thei thou chi vo man. Mai lou, a mi na muh leh leh, aman ana zak sawn leh leh, poi lou di na. Nya ya, Moonlight Ministry pan khetu pa, Pau Za Kham kha maw. Nal ka sak dan. A nu tak, tua a nu pen chu, a nu nawn ahi a, a nu masa pen, kei ka lawinu a di a ni ahi a. Chia, thei kha, khatvei, tua, kei zi u Aizawl a posting, amah chauh om chia nuamsa lou in tua Pau Za Kham kha, hong ompih in chia sam hi vo. Pau Za Kham leh va om a room di khong bawl uh. Chih chiang a, a pu'n, inn neinu kia sek toh sikil va khel di chi mawk. Amah leh kuan mawk hita, a Mizo pau thei lou pi. Pu, Mizo ten sek bang chi ua leh chi. Tu bou va chi o. Ei la sikil pen dong kha nawn lou ei chiang a inn kong va kiu. Nu, tu bou, tu bou leh a thria nom em. A inn neinu leh sek toh sikil na pe gei chi dan. Tu bou leh a thria nom em chi. A va ki manage thei veve thou maw. Mizo pa. Siam lou te leh a hun hun a hong piang zel sam maw. Nal ka sak dan. Mizo te khenkhat mah leh maw, amau pau kia thei om ui ve sam a. Zawksa bawl uh chu hi English a hichia kigelh khat om chi vo. A sentence chu dik khol lou di zawksa bawl uh. "I love them that love me" chih kigelh kha Mizo nupi khat in amau pau sim teitei di sa hichia sim chi ve. Pakhat lou ve, themthet lou ve mi. En ve I pen bang pakhat hisak in lou ve, themthet lou ve mi. A gen di om nawn mawng lou. Ka sak na. Huai nu mah in hiai leh hichia sim lai chi ve. "I make a picture" kichi pen. I make a picture. Mizo te, Mizo pa sim teitei di sa maw ka chia, i make a picture. Gen di om kha nawn mawng lou maw. Kisulim maimai. A ziak a nui kha tengin ka thugen hoih taka na ngaih di uh. Vitamin kha kipiak zekzek hoih ka sa. Ka theih sunsun Mizo pau a tam thei kei leng leh ka theih khat om piangthar. Piangthar a kipan in a, i Bible bang leh Mizo pau a direct a i let suk ahi a. I khenkhat te. Huchih lai in piangthar a kipan in piangthak i chi a, huai chu bangteng in piangthar in born again a kichi a, English a, ei pau piangthak, a gen nop tak chu maw, kikhek chihna ahi ve pen in a. Huaiziakin mi'n Jesu Khrist hondampa a san a neih taktak chiang un a, kikhek taktak uh ahi den chiang in Laisiangthou bangzah hiam leh sim beh lai di. Jesu kei a hi ka hondampa din ka sang i chih tan a tua zou gei i hi a, himahleh a maban a next di chu maw, na hinkhua a kikhek hia chi ei ta ve. Hinkhua kikhekna in a zuih a ngai. En ve, Laisiangthou leh nak chian lou mahmah voi, sawltak Paul kha Christian-te sawi a, pek a, suangkulh a khumpa a hong pianthak leh ngai di leh amah suangkulh a tang. English te thugentu khat, i God Channel a khatvei ka ngaihkhak, sawltak Paul toh kisai sermon a pia, nal ka sak mahmah. When he became a Christian, kicker become kick chi hi. Nal ka sak dan. Nidang a Christian te pekpek pa a hong pianthak leh amah pek a om. En leh persecutor ahihkeileh mite gawtgawt pa amah gawt a om. Jesu Khrist ziak a a hinkhua kikhek dipdep hi mai. Kikhek hi mai. Huan a Zakai, en nawn leh chin kon gensa ahi a, Zakai kha mi tengteng in negu a a theih pau ahi, himahleh ngai di leh, a hong pianthak chiangin a leh li a din ngap pa hi ve. Kikhekna in zui geigei. Huaiziakin Laisiangthou a tampi muh theih di om a, huan a Laisiangthou lou a leh ei saptuam sung a leh muh theih di om a, huan a ei sung mahmah leh muh theih di tampi om a, mi'n Jesu a neih chiah kikhek taktak uh ahi. Huai ding a Toupa'n tuni a tuailaite hon sam hi ve. Hiai pa, hiai nu camp a lut nung lamdanna nei ahi. Mi'n nou ah Khrist a muh uh a ngai. Laisiangthou kigelh nal ka sak mahmah. Noute Khrist suangphumte na hi uh. Han a i hoh leh kha suangphum kimu in chin. Hiai mi nu, hiai mi a tanchin na theih nop leh va kisim ei ve. Hileh Laisiangthou in chu maw, noute Jesu Khrist a dia damlai suangphuh na hi uh, mi'n nou a hon sim chiah Jesu a sim pawt di uh ahi chi. Mi'n ei hon sim chiah Jesu a sim pawt uh. Huan a Christian kichi kha i pilvanna di om mahmah chu, mi'n i omna mun na tanpha leh hon enkhia uh hi ua ti la. Laibu khat a ka sim kha, nal ka sak mahmah. Mi tangmai huan a na vak lai a, na khedap khau hong kitol leh, kun suk in khih het ken. Pai phei zek inla a gal a khih in. A ziak chu nang chu khedap khau khih dia kun na hia. Hileh a gal a hon mute'n tangmai gu dek hon sa di uh ahi chi. Hilou tel. Ei chu khedap khau khih dia kun poi mahmah kei, kuamah care kei chin, khedap khau khih. Ahi ziak a maw, mi a gal a ten, hon observe maimai hon en ten, tangmai gu pa, chi un i neih. Ahihkeileh i zuak Jesu koimah a kikhawng zou nawnlou hi vo. I omna mun leh pilvan zek ngai. Huaiziakin Jesu Khrist neih taktak mi chu kikhek uh ahi, a kampau a kikhek a ngai a, a duh a deihte a khek a ngai a, huan a a omdan gamtat a khek a ngai. Lamdanna khat toh Jesu nungzui dia Toupa'n hon deih hi vo. Huchiin en leh piangthak i chih kha gen suk ut sela in ka gen ma deuh in a ka thil tuah khat mi khat toh counseling ka kihouna uh ngaihdamna a manphat dan hon share lai leng ka ut zual a. A ziak ngaihdamna toh kisai hichi dan ahi maw chih i phawk khiak thak ka deih ziakin a. I pasal khat kei tung thamtham a mite a khatvei hon phone a thang. I ka life toh kisai buai ing a counseling ut hi veng aw chi. I na inn ah kong hoh di chi a, kou inn kha huchi dia lemlou hi vo. Nou inn ah kong hoh zaw di ka chih leh, kou inn leh huchi a naupang bang kitam a. Ahihleh dak 11 lakin sun na man leh office ah dor ka hawl a hong hoh lechin room khat awng om ahi ua, i kihou di ka chih leh, aw leh chi. Sun a hong hoh. Bang a na problem deuh, na haksatna deuh ka chih leh, tam sim. Ka kihou zoh ua mi lak ah ka share thei diam ka chih leh, ka min gen kei la, na ut leh gen aw hon chih ziak a permission ka muh a kon gen ahi. Hon gen chu hiai ve, ka tangval lai in a nungak khat toh ka na kingai ua. Kitenna omlou pi'n ka lum khawm ua. Nupa bangmah in ka giak khawm uh. A tawpin nau hon pai a. Lamka a doctor teng la mel theih sa ahih chiangin nuam ka sa kei a, phai ah abortion nau suke din ka kuan ua. Ka sukia, huai nu toh leh kiteng lou. Huai zoh in numei dang khat toh ka kingai nawn ua. Nupa bangmah in ka lum khawm, ka giak khawm, ka om khawm hileh aman chu nau a pai kei. Huai toh leh ka kiteng kei ua, tun zi khat ka nei a, ta leh nih ka nei ta. Jesu a ngaihdamna om nawn gen chiang un a, huai a ka angkawm ka tualthah i chih tengteng Jesu Khrist ziak a Pathian in hon ngaidam dia hi chih chu ka pom a, pom dan khat in. Huai tengteng ziak a Jesu si taktak ahi chih leh ka pom a, hilele a nung ginom tak a zui di ka chih chiah, huai nidang a ka omdan hoihloute hong lang zel a. Ka bah kik zel. A numeite bang a veng khat a ka om khawm kha ua, ken Bible khawng tawi. Kikhawm di khawng ka kuan chiah hon mu. Hiai mipa kilim bawl khawng hon chi di uh ka kingaihtuah chiang. Jesu nungzui haksa ka sa, bangchi panla ka hoih di. Hon ngaidam taktak mah ahi diam chi. Ken chu kon panpih thei kei hileh Bible tang bangzah hiam i sim aw ka chi a. Huai ka simpihte bangzah hiam kon taklang di. Khatna hiai ve. Hiai teng banah a dang om lai. Noute leng gelh khial la, huai zoh chiang sim di kei. Hebru bung 8 tang 12, Hebru bung 10, 17, Isai bung 43 tang 25. Hiai teng hon gelh khial la. A ziak kon gelh khiak sak sese te kha inn na pai nung chiang, tu nung chiang na na sim di uh ka deih ziak ahi a. En leh hiai a sim khawm leng ut hi veng aw, a khatna, a nihna tan a i sim khawm di aw. A bung a tang ken kon gen di. Hebru bung 8 tang 12, khat, nih, thum. A tatleknate uah zah ka ngai dia, a khelhnate uh leng ka thei gige kei ding. Hiai sim nawn ni. A khelhna uh leh a tatleknate uh ka thei gige kei ding. I will remember their sins no more. English a chiang a chian dan khat om a. En di leh, hiai a. Pathian in maw mi a ngaihdam chiang a, a khelhnate uh ka thei gige nawn ta kei di, ka chiamteh nawn kei chi a. Ngaidam a phawk pha nawn lou ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Thei nawn lou chi. Unaute, nou maw Jesu Khrist in hon ngaidam chi tawk leng leh, nidang a na khelhnate uh phawk lai thou di nei ve ua. Hileh a ngaidam pan a record book ah nul mang ta, Toupa min i phat uh ahi. Ngaidam. Pathian ngaihdamna manphat khiak dan. Mihingte chu maw, kingaidam i chih chiah. Etsakna din kei kua hiam khat tung a va khut khial leng singpi bang va khai. Okay, first time a khatveina ahih ziakin kon ngaidam uh. Hon chi mai thei uh. A nihvei va khial nawn in, va ngaihdam va ngen leng. Tua zoh a nihveina i toh, a khatveina leng kingaidam ahih chiah, hon ngaidam nawn lou di chin. A khatvei a hon ngaihdam uleh dawk thouthou lai di. Mihingte chu ngaidam i kichih chiah leh, huai lai a leh kon ngaihdam sa, huai lai a leh chih, dawk thouthou in chih leh Pathian in mi a ngaihdam chiang a, ngaidam taktak thei nawn lou tak a, hon ngaidam a i khelhna a chepteh teng hon nul mang sak ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Ngaidam hi ve aw man. Huai mipa kiang a ka gen chu, nang na khelhna thei lai leh chin leh maw, a ngaidam pan phawk pha nawn lou. Ka chih leh, as, kipahhuai thou e thang. Koi di kon chibai de, chibai bang hon buk. Kipak hi mai. Ginom takin biakin a kai thei a. En leh Laisiangthou mun khat chauh a leng gen lou, amah leh amah kichiam ei ve Pathian. Kei, keimah mah, keimah leh keimah ziak kia leh la, na tatleknate uh nul mang zel pa ka hi, na khelhnate uh leng ka thei gige kei ding. Kei ka hi na khelhnate uh nul mang pa, kei ka hi na khelhnate uh ngaidam pa, ken ka chepteh sa ka nul mang leh kuan a pholh khe zou nawn dia chi dan hi. Jesu Khrist ziak a i khelhna tengteng Pathian in ngaidam ta ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hamphathuai thou. Nang thei lai leh chih leh ngaidam pan thei nawn lou. Nang phawk lai leh chih leh ngaidam pan phawk nawn lou. A ban ah hiai en suk de leh hiai Laisiangthou. I na ut uleh gelh unla. Ephesate kon sim kei dia den cheleng suak thak deih ziakin. Ephesate bung 1 tang 7, huai chiah Kolosa bung 2 tang 14, ka pianthak tung a ka deih mahmahte lak a khat. Kolosa, ken kon sim di. Kolosa bung 2-na tang 14-na, i tatlekna tengteng hon ngaidam a, batna lai thupiak a gelh i tung ua om eimah hon dou gige tuh a thai mang ta ngal a. Huai ngei tuh cross ah kilhlum in a la khe ta. Nang nop e maw mai zin. En leh, I tatlekna, i khelhna tengteng hon ngaidam a. Khelhna a cheptehna laibu, zan khawng i gensa, a cheptehna laibu a i khelhna a chepteh tengteng a thaimang a. En aw leh a cancel a chi lou chin, a thaimang, a nulmang a. Huai i khelhna tengteng a tapa Jesu ana posak ta. Toupa min phatin amen. Khelhna nei nawn kei lou a Toupa'n hon bawl taktak hi. Huaiziak tak a a nung kizui thei ve dikdik a. I khelhnate khong khatveivei chia, nang huai lai a hichi pa, nang huai lai chi pa, hong kichi lai leh maw, kuaman pastor sem ngam lou di ve. Kuaman hotdamna thu kigen ngam tuan lou di. Hileh a ngaidam pan ngaidam a nulmang ahih ziak a a nung kizui thei e. Nitak chi leh, hiai toh kisai neuchik hon gen beh zek di ka hi. Huchi leh piangthak. Hichibang a ngaihdamna omte mi piangthak ahi a. Piangthak i chihte i hamphat dan uh chu point bangzah a list in kon bawl dua zoh chiangin a, hi kon gen suk thou di. Khatna, en uleh piangthak i chih Pathian innkuan, Pathian ta hon chi ve. A bung a tangnou tu leh gelh ula Johan bung 1-na tang 12, Galatia bung 3 tang 26-na, hiaite tampi ahih ziak a sim man lou di. Mi'n ginna ziak a Jesu Khrist a san leh ngai in Pathian ta hong hi a, Pathian innkuan khat bang a Toupa'n hon pom ta ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Jesu Khrist ziak a Pathian in family a innkuan member khat a hon pom leh chu maw, ngai aw, amah adia sep di hi mai. A ban ah en nawn di leh, a nihna. Mi'n Jesu hondampa san leh, huai mi piangthak i chihte tuh mi thak. Korin nihna bung 5 tang 17-na. Huaiziakin mi Khrist a om leh thilsiam thak a hong hi a, thil luite a mang ta, ngai un, a hong thak ta uhi. Ka re mai zen. Mi'n Jesu a san leh zaw thak uhi bo. Hiai toh kisai theihkhelh lou dia ka deih khat a om a. I Reverend Doctor Khaizakham in a, a thugenna khat ah hichiin a gen a, gentehna khat nal ka sak mahmah, dik ka sak. Na pianthak hangin khenkhatte na chin dan zong sangsa automatic a hong bei khollou di hi. Piangthak kichi group thum a pha chi. Khatna ah mi'n Jesu hondampa a san chiang un a mi khenkhatte zu dawndawn bang ahi a, ahihkeileh khamtheih hihih bang ahihleh a thilhih zong sangsate duh nawnlou mi a om mawk uh chi. Hiaite chu maw, heutupa Khaizakham in mi hampha ahi uh chih thou hi. Hileh hichi dan mi tawm a tawm. A nihna ah, piangthak Jesu hondampa a sang, a duhna la bei tuanlou, a deihna hoihloute la bei tuanlou. Hileh Jesu it ziak a ngawl teitei a om ua, hichibang mite mi thupi ahi uh. Hiaite kha mi tangpi hihna hi a chi ve. I duhna mawk bei tha lou di maw. Kei bang leh ka pianthak tung a nidang a ka na nek zeuhzeuh i chihte ka pianthak ni in bei tha lou. Singpi an dawn khin kiduh san. Dailen bu kilut dek kiduh deuhdeuh. Hileh ngai di leh. Duh pipi a Jesu min a ngawl chih chu ken manpha ka sa ve. Duhlouhpi Jesu min a ngawl chih sang a maw. Ka duh pipi Jesu min a ka ngawl chu hon kipahpih dia gingta hi veng uh ken. A thumna, piangthak ka hi chi ve thou ahih ziak a kikhekna la omlou. Are, omdan lui teng mah a om piangthak kichi hichibang mi, mi hehpihhuai pente ahi uh a chi ve. Huaiziakin a, ngai leh, mi a pianthak chiang Laisiangthou in a chi a. Huaiziakin mi Jesu Khrist a om chiang thilsiam thak a hong hi uh, thilsiam thak i hih theihna chu den cheleh i chiang zaw in i gen lai dia. Thilsiam thak Jesu ziakin ahi ua, thil lui nidang a, a duhdan, a deihdan luite tengteng lakhia a, a thak hon pan thak thei mi ahi ta uh a chihna hi. Huaiziakin mi Khrist a om leh thilsiam thak ahi uh. A ban ah en nawn di leh mi piangthak i chih khelhna tengteng ngaihdam a om. A khelhna khenkhat ngaihdam a om chi lou hi uh. A vek a. A ban ah en nawn pah dia, hiai. Mi Jesu Khrist hondampa sangte chu maw, Kha Siangthou a sunga teng, ahihkeileh neitu kikhek. Master kikhek. A boss uh kikhek. Den chia a lim toh leh kon lak di. Mi'n Jesu hondampa san chia i theih dia deihhuai ka sak chu. En aw leh, Kha Siangthou i sunga teng ta, indwelling of the Holy Spirit. Indwell. I sunga teng. En aw leh, lamdang na sak khelh lou di uh khat. Kha Siangthou i sunga teng i chih chiang maw, Jesu mahmah ei sunga teng chihna hi mai ahi aw. A Kha Siangthou tuam a tuam. A pam deuh a Jesu om. Ai a gal deuh a Pathian in gal et chihte hilou. Kha Siangthou sunga teng i chih chiang Pathian ei toh omkhawm chihna ahi pah mai. Min Jesu a san chiang, i san ma chu nou zonna pau diabol ahi a, gul suan na hi uh, thangpaihna ta na hi uh hon chih lai pen. Huai Setan in ei a mun neilou a, Jesu Khrist in ei a mun nei ta ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Ken hichia chi kei ve. Jesu leitung hong pai lai in, he was with his disciple. But now he is within us. En leh. Jesu leitung a hong pai lai in a nungzuite toh a omkhawm ua, a nungzuite kiang a om a, himahleh tuin Jesu ei sunga a teng ta. Kinaih zaw lai chihna ahi. Huaiziakin a Jesu mi na neih taktak leh Kha Siangthou a sunga teng a, neitu kikhek ta hi banah, en leh hia, min Jesu a neih taktak leh siam tang a pom, a dik tang a pom ngai leh, a siam loupi siam hon tangsak, a dik loupi dik hon tangsak, bang ziak ahia chih leh Jesu ziakin. Hotdam hi a manphat dan. A banah, a tawpna pen ah en leh, tangtawn hinna nei. Tua i hinna neih pen uh maw, tomchik sung daih di. I foreign a ka thugenna kon gen kha kha ka chi maw, hai chihna. Huai ka hoh a, a han mual ua kigelh nalh ka sak mahmah suang khat a va simsim i veng aw. A min khat mi numei ahi a. Etsakna din Ngaihching. Ngaihching tarik hiai zah nin si dingin a piang a. Himahleh hiai ni in hing dingin a si ta. Chia kigelh hi. Gelh nalh uh ka sak dan. Hiai ni in si dingin a hong piang khia a, himahleh hiai ni in hing dingin a si ta. Si leh leh tangtawn hinna a nei chih a gelh khiak nopna uh hi pen mai maw. Hamphathuai ka sak dan ken gingtu kichi. Tu sun a kon gen zual bangin, min Jesu Khrist a hotdamna om a san a neih chiangin, huai a hotdamna kichi pen Pathian in ka khut sunga ka kepsak ahih ziakin kuaman hon sutkhe zou kei chih ziakin tangtawn hinna i neih pen a mang thei nawn kei, Toupa min phatin om hen. A mang nawnlou di. A kemtupa muanhuai lou tel. Zen tangtawn hinna nei. Banah en suk dia, hia en dole. Piangthak kichi. Hiaite lung ahi a, nikum in a, i Karbi Anglong a, camp nei a ka va hoh lai, nupi khat in ana khoi hi ve aw. A lim khong va la la ken. Hoih sa lou mahmah. An khong va pia, singteh miteh khong duh sen chin chia va pia pia. Lung ahi a, singteh ne ziahziah tam a tam. Bang ziak a khoi a i chih leh a bu a deih ziak uh. A bu kha ser a 200 a khong in chin. Lung tam a tam khoi ken benen lung ahi a. Bangzah hiam, bangtan hiam nungin a tui hon tha, a tui pen. A bu hiai dan in hon bawl a. A sunga ganhing khat om. A tui hong keuh chia. Huai pen kha ei pau a awl kichi. A ganhing min. Huai kha ni bangzah hiam chia hong piching zaw deuh. Ni bangzah hiam chia a sunga ganhing pen leh hong piching hong lian zaw deuh chin a bu hon keikei in chin hong pawt, hong pawt toh kiton a pangpalek butterfly hong suak. Nalh ka sak dan hia ganhingte. Kikhek thou maw. En leh, lung ahih lai a singteh ne hia, pangpalek hong suah leh pakzu tawp. Piangthak ma a chu maw, singteh ne hi maithei. Hileh Toupan pakzu tawp dia lamen. Kinak khek thou na chi ve. Kikhek pen mai ve ganhing kikhek. Huaiziakin a en leh hia pan kikhekna lamdang tak mai. Nang hatna in na kikhek zou kei maithei a. Hileh na sunga tengpa duhna semkhe thei dia Toupan hon lamen hi ta ve aw. Na zen kikhekna toh Jesu nungzui. En hiai mipa a pianthak ma puannak silh vom in chin hong pianthak leh ngou hi ve. Huaiziakin pai ula puannak ngou ngen non silh dua zing chia. Ei gente chu a potham hilou mahleh. Sunglam a kikhekna gen hi. Hiai lai khat simkhawm leng ka ut ka chi hiai. Simkhawm vek ua. Khat, nih, thum. Pathian in kikhek hi dinga hon lamen ahi. Na hindan lui teng mah sutzop utna toh Jesu nung na zui thei kei ding. Dik na sa uh hia? Pathian in piangthakte kikhek hi dia lamen. Na hindan lui teng mah sutzop utna toh na zui thei kei mim di. D. L. Moody kiang a mi khat in, mi piangthakte'n khelhna a hih thei lai di uam, chia a dot leh, nang na piangthak hia chi a na leh dot hi. Hi, chi a dot leh, ahihleh bang hihna ut himhim. Leh dot hoih ka sak khiak dan. Mi piangthak in khelhna a hih thei lai diam? Na lungsim un hon dawng unla. Mi piangthak diktak khat in khelhna a hih thei lai diam? A chiang zaw in chin kon dong de. Kei 99 December a piangthak ka hi a. Zu ka dawn thei lai diam? Dawn thei mah kikam ka nei voi. Hileh, ngai leh, a thu ka leh bul di. Jesu ziak a dawn lou thei kei ve. Dawn lou thei maw. Not able. Ahihkeileh able not. Hichi'n ngaihtuah leng, en leh, mi piangthak khat in khelhna hih thei lai diam? Ken chu ka ngaihtuahna chi'n kon dawng pah dia. Hi, himahleh, Jesu ziakin hih nawn lou thei. Min Jesu hondampa san leh maw, aman khelhna hih nawn lou dia lamen. A ziak chu Jesu hun lai a numei angkawm lai hon mat uh hon pi uh hi ven. Khelhna ka nei kei chi pen in deng ua a chih lai in, pai khe vek uh a tawp a Jesu'n ken leh siam lou kon tan kei. But, en leh a ban ah, himahleh pai inla khial nawn ken. Va pai inla ang va kawmkawm nawn kei aw. A chih leh chu maw, a khelhna chu a angkawm chu a ngaidam a, a ngaihdam nung chu angkawm nawn lou dia lamen ta chihna hi. Huaiziakin a min Jesu Khrist hondampa san leh chu a kikhek di Pathian in a lamet ahi a, i hindan, i omdan lui teng mah sutzop utna toh a nung kizui thei mawngmawng lou ahihziakin a Jesu nungzuihna ginom taka zui din ka hon ngen ahi. Huchi lai in et uleh, neitu kikhek chih ka hon gen kha mi piangthakte. I pianthak ma in a, i campus himhim leh tuam in chin Setan toh kizom. Huaiziak a Pathian in nou zaw na pau diabol, gul suante na hi uh, thangpaihna tate na hi uh hon chih lai pen. En uleh. Jesu Khrist ziak a i hihna kikheng hi vo. Na chi uh hia? Jesu Khrist ziak a, en uleh nang hiai pa toh kizom lai pen, Jesu hondampa na san chiah, Jesu through a Pathian toh kizom thei ta chihna hiai pa a polam a om ahihziakin, en uleh, hiai mi pa a na hih lai a teng hiai na polut thei nawn kei di. Hou a hou khat, example khat kon pe di. Gen chet, gentehna. Phai a, a mi chu kon gen kei dia. Innkuan khat in numei khat a inn ua ompih uh hi vo sum piak a. A ompih nu thring a thring chih de diam bang chih de diam. A omna pa khekol a nawt chia maw. Pasalte khai chia a zing khong nei a kinawt, a man a pek pia vios. Nawt pek suk gai. Chia pawl, huchi pawl a nawt diam thou lele. A omna nun, hichi dan non nawt kei dia, en ve a line khong omsak ve, zuih di om ve le. Ken inn lam a ka ute leh huchi ngen a ka nawt, chi mai. An nek khit chia kuang khong uh chia sil pah lou chia koih in chin. A omna nun hon sil pah pah ve, inn la neu. Mi ngoh chia nuam lou ahi chi leh. Ken kou inn lam a leh sil pah pah lou. A tawp a a omna nun hiai gen ei ve. Kou inn a om dia hon sam ung a, kou dan zui ut lou a, nou a mah hong zui thouthou di na hih leh, hon paisan mai aw. Ei lele chi mah ken a chi ve. Ei inn a ompih dia sam in, ei a zui ut mawng lou, amah hon puak lut teng mah. En uleh huai dan a, Jesu Khrist a na hih nung a, hiai mi pa a na hih lai, na nek na dawn teng, non puak lut dek leh chu, tua hon nei pa a lungkim kei di. Hih theih chi lou hi vo. Zan aman hon thei chian, hon mu chian lou mahmah ziakin mi piangthakte maw neitu kikhek hi taktak hi ve. Master uh kikhek, den chia chiang zen a bu, a Laisiangthou leh taklang ni. Chih lai in kei Christian ka hi chi taktak. I am a Christian. Kei Christian diktak ka hi na chi uleh. Thil nga na hih teitei ding om in chin huai kha sap pau a five star Christian kichi zezen hi vo. A lou theilou a hih di. Na gelh ua. Five star Christian chi seh sa zezen ni aw. Hou a hou. Thupi lou di na sa kha di ua. Thupi gen di thei tuan tha lou ka hi. Hileh en aw tua kon gen di nga teng hih lou a, Jesu nungzui ginom kuamah hi thei ngeilou di. Khatna, gelh ua leh, Laisiangthou sim. I gam pumpi a i chauhna mahmah uh khat ka theih chu maw. Bible sim peih ki om nawnlou. Bible a thak hong ki issue hong kizuak ngeingei leh ni khat a bei. Hileh kuaman sim lou. Lungkham huai ka sak dan. Ka tuailaipihte kon challenge na in Kon gen di aw. 13 vei sim suak kei ve. Ka kisaktheihna hilou. Non gen di uh chu, nou chu full time Pathian na sem hi ngal ve uh chin. Huaiziak hi kei. 14 veina di pai lel ka hia. Bible sim ngeilou a khalam a hat, hat chih tuh ken chu gingta lou hi mai. A ziak i khalam an ahi chi ve. Ni khat a an nih vei hoihtak a kine, sun chia singpi khawng i chia bangbang hiam kine zom a maw. Ni khat in an khat vei chauh ne la a dang ne nawn kei leh chi leh bah di nei ve. I taksa lam a an i poimoh tuk in khalam a Bible kha i an ahih ziakin hiai sim lou in khalam hat chih om ngeilou. Bible sim ngeilou a thugen siamte leh mi lauhuai pen. Bible sim ngeilou a khamite mi lauhuai. Huaiziakin a Bible sim toh kisai hi hahbawl thak mahmah leng uthuai ka sa a. Ka tuailaipihte lai sim lai leh nei di ua, sepna nei hoih taktak leh nei di ua. Himahleh unaute, ni khat in tomchik sung bek, at least chapter khat sung bek Laisiangthou sim zel din thupukna la din Pathian min in kon ngen. Bible sim lou a zaw i khalam kipan theilou hi. I tua Bangalore a Berean Baptist Bible College and Seminary kichite president pa tun chu si khin ta, Doctor Cherry. Khatvei ka college ua i graduation day a thugen de chia lung a, i South India ka om lai. Thupi ka sak dan Bible hon tawi nawnlou. Bible gen ziahziah, gen ziahziah. Kou student ten, "Sir, bangzah vei Bible na sim suak?" ka chi uleh maw, "448 times," chi, "only." I zen dan e. Bangziak a i chi lawmlawm a Bible na sim hiam i chih leh, India ah Bible pumpi kihal vek leh leh huai gelh thei dia ana kisa ka hi chi. Kei theihna pen hal thei tuanlou dua i chia chi. Thupi thou. Ka va kaina, ka pastor pa Reverend Doctor Babu Varghese in a 48 times ka sim ta chia, huai nung kum 10 val pai ta. A za simsim ta inteh. A nop dan Bible sim tamte thugen maw, mal khat leh a mawk a kiluang khe sak utlou hi. A life uh leh tuam himhim. A life uh leh tuam. Ei kha, a upate pum dem lei lou in. I saptuam a, a Delhi kei lou a, koi teng a leh upa leh pum dim. Agenda khong, meeting de khong chia a Bible sim a kuan leh kuamah om nawnlou, a tak a tak thei mai. Hiai hon gen ngei leh, chia kal di sa kuan bang ki om ta. I Bible sim tawm un maw hon sam i sak lua hi vo. Kon gen bangin a, Bible kha Genesis apan sim suak mawng dia pan non lak leh. Huai a hiai hiai suang a, hiai hiai suang a chi ei a tel kha mahmah lou in chin lungkiat huai thoi dikdik a khat veivei chi. Sim suksuk chia leh ei a di dan om thei mawngmawng lou maw, Jesu toh i kimekmat chia dik thei. Hileh ken kon advice nop chu maw. Okay, as a routine dan a ka sim suak himhim di na chih uleh chu poi khol kei a. Hileh huai sangin, khalam a naupang lai bangin chu maw, hotdamna thu kigelhna, Johan khong bang, Johan laikhak khatna, nihna, thumna chih khong, simsim masa phot leu chin. Huai, na hong hat dan zil un a, a ban pai thei hi vo. Huai zoh chiang pastor hoih taktak om. Huai chiang a, kou Pathian nasem khenkhatte bang koi lam sim masa zek leng hoih dia, hiai chiang ka tung ta chih khong a leh kidot thei tham hi vo. Kidong zek ni a kuakua leh i ki-guide theih liai a, i ki-guide dia, i pangkhawm di uh Jesu nungzuihna. Zen Bible sim tawm a khami chih om theilou a, Bible sim tawm a hat mahmah chih om ngeingei lou ahih ziakin, Bible sim zel din thupukna hon la din Pathian min in ka hon ngen. Naute, i Bible uleh it deuh di uh. Ken Delhi khong a om uh chin a laisiam pipi. Ahihkeileh koikoi hiam a kai. A tawp chiang a i Bible khong thing non sak di uh lau ving. Huchi hial din zaw kon ging kei. Mun dang a tuailai camp ka zatna toh teh in. Tutung nuam ka sa a ziak. Lunglut lou mahmah hon mu kei ve ken. Zai lunglut ziak a Pathian leh na hopih a thei deuh kei ve. Mun khenkhat a chu, ana ihmu te hong thou uh, chih khong om deuh gige. Tutung a chu ihmu leh mu mawngmawng lou kei ve ken. Ka theih hak gegu kawm a ihmu na hih kei ngal uleh. GBC a ka student te uh khat hak kawm a ihmu thei om hi vo. Kithei khe ngei mawngmawng lou. Hak kawm a ihmu. Nal ka sak dan, chi tuk a siam nai di ua mah. Ni, unaute Bible i sim di uh. Bible sim lou in zaw i khalam kibawl theilou mah hi. Tua en aw, ken hon paisan ding a, ni zing ni thai ni a, i pastor nih nei chi zezen lele, na omna teng uh hong guide zou lou ve. Bangtan tungtawn a khalam a chih kuamah hon en zui zou lou di. Hileh en aw, mi thugen kia in i kivak kei dia, en leh Pathian thutak ei mimal a muhkhia kisawm uh aw. Huai dingin i sim di uh. Bible sim a, hiai nu zaw, hiai pa zaw Bible leh sim mun lua a, i mi ta leh kituak thei nawnlou hi vo chi om hetlou. Bible simna di hun pe zek ni. Huai kha i khalam a i gilvahna di. A ban ah, poimoh nawn, en nawn di uh a leh. Thumna neih. Thumna. Thumna neih a poimoh khiak dan Christian hinkhua na chi uh hia. Thumna ka chih chiang maw, an nek di chia thum, lup di chia thum te hilou ahi aw. Ki close taka Pathian toh chia, kinaih taka thumna gen ka hia. Hiai theih leh chu, i quiet time khong zang thei bang i om leh chu hoih mahmah. Zang aw Pathian toh thumna. Pathian maw, Laisiangthou siamte'n hichia gen uh ve. En thumna tungtawn a Pathian kihoupih thei a, a dawnnate aman Bible apan hon pe zel ahi chi. I nakna ahi a chi. Thumna. Ei pawl thumna nakna i mai zel leh kum khat a nih vei khong nak hilou di. January ni 1 ni a thum a va thum in December 31st zan a ngaihdam va ngen. January a thum in December 31st. Kum khat a khat nih vei nak. Pasal khat thum thadah lua in chin antang half bag a lei teng a tung a tua thum chi. Bang a chia na antang bag tung a na thum a chih leh, an nek dek chia thum nawnlou di. Tel lawmlawm. Hichia chu maw, innkuan maitam bawl chi om theilou di hi na chi uh hia. Thumna i pat leh maw, innsung a bang leh, i tate leng zui in chin khatvei. Kei leh tawl sim ka diam a. Tuzan zaw thumkhawmna i nei dah ua bawi ka chih leh, ka tanu'n un, nang a Pathian thugen penpen. En chi. Bawi, nei di, nei di. Naupang in leng na theilou tel uh. A dak bang en deuh nga dak 9 khong ahih leh chu, innkuan kikhopna kinei tangpi in. A naute bang phone hong kimawl lai leh, pa dak 9 ging lele thum nailou di. Dak 9 lak a chu thumna hi chih tangpi in thei ta uh chu. I practice pih dandan hi ve uh na chi uh hia. I thum louh kha, buai buai lou mahmah naute'n di. Laisiangthou in, ngen un, hon zong un, hong thum un, hon ngen un, thil kisel gu na theih ngeilouh thute, thugukte kon theisak di chi. Na haksatna taktak a Pathian tun di, hon guide teitei di. A tate a dia maw, a lampi kawng muh lou chi om hetlou hi ve aw, hon guide hi ve aw. Thumna Toupa'n a dawng. Huaiziakin thum ngeilou Christian chu maw, a khalam a hat chi omlou di aw. Huaiziakin a hihtheih liai leh, i nu i pate bel leh thumkhawmna ana pat khol kei leh patpih dia, huan a ei mimal mahmah leh Toupa, ken tuni a thupukna la ka hi, at least ni khat a dakkar 1 hiam, or 30 minutes hiam, nang toh kithuahna nei a thumna nei dia thupukna bawl ka hi a chi thei om leh kipahhuai lou tel. Na busy uh ka thei. Khopi life kha mai lou ahi, hilele, zan sawtpipi na tut uh en thak le uchin maw, a mawkna a i tut hun tam thou. Huai hun sung, at least dak kim khat sung 30 minutes hiam, dakkar 1 hiam Pathian pe le ka rem mai hi sen. Na leh na vak deuh di viang. Zen thum zel di uh, thum zel di uh. Pathian in amah bel a, a thum a ngen ngen zoute zaw pe di. En aw hichia chi ve, ngen un piakin na om di uh. Kiu un ka hon honsak di. Ngen phot ni. I taksap leng maingal taka i nget theihna din maw. Huaiziakin thumna lou a, Christian life, Christian heart chi om theilou a, thumna a biakna limsak di mai. Hiai lam chu kikhop Sunday lou, kikhop chi om thei mawk lou. Kikhop sawm lele hi theilou. Inn lam khong a chu kikhopna leh tam a tam mai maw. Hileh, i khatveivei chia vek a kikhop leh sawm tel lou. Hoih thou ka sa a. A ziak, ei na hih man lou zen a i va kikhop pen leh a pi a hoih pen i khol lou maw zaw tuan a. Hileh lam chu Sunday kha, okay, sun nung pen kha tuailaite a di ua kikoih ve. Huai chu miss lou di hi mai. En di, i tuailaite lak a ken i chia mi ana observe thou ing a, laisiam taktak officer khong hong hi, hileh a tuailai ua kipan a biakna limsak deuhte chu maw, a dandan khat om uh hi ve uh. Laisiam chiatchiat leh biakna limsak loute zaw a pil dan uh tuam hi uh. Pa Zam Gin Zam in chu maw, leitung pil velvul pah ua chi. Huaiziakin biakna limsak hoih ahi. Anaute, biakna limsak mi Pathian in taisan ngeilou. Huaiziak a David bangin chu maw, mun dang a ni 1000 om sangin na biakin huang sung intual a ni khat om kei a din a manpha zaw chi ve te la. Pathian toh kipawlkhawmna, kithuahkhawmna, a hatloute khat leh khat kitundingtuahna. Banah, pai nawn pah dia, thilpiak limsak. A peloute kisukzahlakna hilou in sawm a khat ka pe gige chite'n khut hon lik zual mah di uh. Tuailaite lak ah. Na, 50% leh pha kei ua. Kipahhuai a, good. Lai na nak gelh lua ua lik man lou hi uh teh. A excuse na di khat hong om a, kipahhuai hi mim maw. A lik loute chu a loh nei nailou leh hi maithei. Aia, sawm a khat Pathian. Ken chu hichia chi vet kei ve. Missionary vakna chu maw, Toupa'n a vak di a hon phut leh, okay, nial het ko. Hileh sawm a khat pen chu maw, kei a ahi chi ve. En government a negute khong negu pa china hang a, na sawm a khat na piak kei leh sawm a khat negu na hih ziak a, ken chu Pathian a nekguk pen lauhuai ka sa zaw. Mi khat in hichia sawm a khat piak ka gen leh, a nou khong sawm a khat loh hi ve uh chin, min tam leh na loh uh pung deih chia na hah gen mai lou uh leh. I maw, Pathian gam nasepna kichi maw, a loh om kei leh leh a calling tang khate'n kisem thouthou dia na hi dan hi. Calling i chih tuam a tuam. Nial theilou. Huaiziak a a loh pun di gen ka hi kei a, a loh tuasa tawm zaw leh leh ka sem thou dia, loh bei leh leh hon sap khak ka hih tak ziak ua ka sep louh theilou ahi. A loh di lam en ka hi kei, hileh sawm a khat Pathian kei a ahi a chi ve. Khenkhatte'n, sawm a khat leh biakin khop pe ut khang upate'n a ut dandan ua a zek uh. Huai a zekna, a zatna tantan uh nang ngaihtuah ngailou pe phot aw. A zang khialte'n Pathian leh amau kal hi mai. Huaiziakin sawm a khat piak hoih lou mahmah. Ka life ah sawm a khat hoihtak a ka piak nung a leh ka piak ma a vualzawlna ka don tuam gige. Thupi dan. Hi neuchik kon share dia. GBC a ka sep tung kum, 2007 kum January a. I tun kon gen di, huai lai chu ka gen ut hetlou a ziak loh a phun hon sak khak di lau. Kei kha part time a hon lak uh ahi a. 2000 hon loh sak uh. Lecturer khat 2000 loh. Rickshaw hek leng leh ka kham zaw di ka chih hun om dek ei ve. Man a. Ka zi toh, ka tanu toh, ta, tua chu thum nei ta, nih tegel piang nailou. Inn luah, inn bhara 300, sawm a khat 200, 500 chu a beisa. 1500 a hong ki-maintain a haksat thou dan. Kha li zel kha semester khat a nei ung a, huai ka sep sung hon pia uh, kha 12 hon pe lou zomah uh, va gen ing a. Non sepsak ngal uleh 12 month hon pia ua. Ka chih leh 12 month dia hon pia uh. A buaihuai thou dan khatvei. I havai khong, sathau khong dawr a la. Huai loh lai ing a ka piak uleh 100 toh inn kik kei ve. Ka inn bhara di chu balou himhim dia pe pah di chi ing a. Sawm a khat di 200 koih. Pathian ni zan tan an tang huan di om. Veng nuam a ka om lai uh ahi a. Buaihuai thou. Buaihuai pen mah ka lungsim a sawm a khat pen zat phot mai a an tang lei hoih lou a maw. Chi kha lungsim a hong om hileh Pathian ni zing. Kei Pathian ni a Sunday school hon la sak sek uh ahi a. Pi Ching a Sunday school la dia ka kisak leh hon buaisak zou hi vo. Sunday school la la in Pathian thu gen gen leh leh nek dom kei leh bang phatuam di. Chih khong i lungsim a hong om thou hi ei ze etna maw. Sak chu kisa lemlou pipi a. Ahihleh Pathian ni zing hong tung a, ka lawinu kiang ankuang kikhopna ken kon nei himhim di chi, phen khak nana chi. Mathai bung 7na a gam leh diktatna zong masa un chi, phen kha zomah. I zong a, hiai tan i tung ta ve. Lungsim a om lou thou hi. Ka lungsim a, ka zi kia leh share man ing a, i sawm a khat pen i zang phot mai aw, kha nawn chi pia chi man. Aman leh chun dawng hetlou. Leh thumna kon neih uleh, ka lungsim ah sawm a khat zaw kei a hi chih ging thouthou lai uh. Ka thum zoh ka lawinu kiang sawm a khat i zang dah thak. Pathian kei a hi chi a, ka chih leh, kei leh ka lungsim ah huai om. A chih bang dia hiai ning a zeh tam ka hia, mi teng kuan ma kuan dia sawm a khat pe masa pen di tuni. Chin kuan pah pia pulpit a tu Sunday school la dia. Huai ni Pathian in kithuah a pi dan. Sunday school tungtawn a chialpi ka bawl leh mi 10 hiam in Jesu hondampa sang uh. Ken Sunday school kha chialpi na toh thuah sek ing a, a text kituak deuh te. Aia, kikhawm tawp, mi 10 piangthak leh leh a antang di om tuan lou. Huchi lai a ka lungsim vak a ta ve inn a om. Sanggam numei leh nih hiam thum hiam om sa mai chia. Va kitai leh. Ka ngaihtuah laitak a tua veng nuam toh. I veve na thei dia veng nuam, biakin fencing toh ka window uh kizom hi ven. Dorka president nu tua, heutupa Kamchinkhup ni in window hong kiu hi vo. Thang, na lawinu biakin hon sawl phei zual mah di. Ka lawinu biakin a va hoh, hong pai phei a, antang kg 25 hon pua phei vo. Koi bangchi dan a ka chih leh, zirtawp nitak a Dorkate meeting ung a, heutupa khatvei antang pham piak di chih ka thupuk uh ahi. Kei kha zirtawp nitak a pan maw a thugen di leh kisakhawl theilou phial a ka buai hang a, kei a dia Pathian na na kisakhawl. Huai ni chu kipah luat zet ka mittui luang a. Sawm a khatte amah a te ahi bangbang a i khenkhiak phot chia ei a di leh ngaihtuah ahi chi dan ki. Ka life a tampi Pathian hoihna ka tuak huai teng ka gen seng man kei. Huaiziakin pia un, piakin na om di uh. Let noinoi a te a, a tamzaw a te a in piakin na om di uh. Na te ngai dou le, pia un, piakin na om di uh. Solomon hinkhua leh en leu chin, nupi nih nau hong kituh un chin, a khat pen in amah a si, a lawinu ang a koih, hong thoh chiang a nau kituh. Eh, hiai kei a hi chi tuak uh Solomon in, a huchia kituh nai leh tum nih suah di. A tup tan dek leh a nei taktak nu'n a sih zen sa amah pia uh a chih leh Solomon in, tun a neitu ka thei, a pekhetu pia un. Pia un, piakin na om di uh chih dik lou zel. A naute na piak ngam zahzah, na sik na tantan na gam ahi di chi top mai ve maw Bible in. Huaiziakin kou lawi leh Pathian nasemte bang leh maw, ka sik ngamna zahzah uh, ka ginna ka kalsuanpihna zahzah uh Pathian in hon zang zel hi vo. I kiphatna kigen hoihna hilou in, tuni a Delhi a camp nei dia ka hong hoh theihna ding a a man ka piak nou non theihpih lou om thou hi. Zan bangzah kei huai dia ana ki-prepare. A i piak zahzah Toupa'n hon pe kik hi. A ban ah a tawpna pen ah theihpihtu a pang di hi mai. Witness. Mi tengteng Pathian thugen din Pathian in a sam vek kei a. I vekin missionary din hon sam vek kei a. Hileh Jesu ka hondampa din ka sang chia Jesu nungzui dia kipe peuhmah chu maw, ngai aw, theihpihtu dia Toupa'n hon zang thei hi ve. A witness hi din. Na kampau ahia, na nek na dawn ahia, na sepna mun ahia, vaite laka om hi zomah uh chin a. Camp na lut nung a, na seppihte ni ai zong tuam deuh hi vo. Neih khat nei ahi a chih theih di ua. Theihpihtu pang din Pathian min in ka hon ngen ahi. A ban ah en nawn dia. Christian hinkhua poimoh ka sak mahmah maw. Nang kua, kei kua chih poimoh. Haihuai ka sak dan ka thil tuah khat kon gen deh. NTBC unau simte ten Simveng a a biakin a crusade dia hong chial uh vo. Nih vei hiam ka va hoh ta. Huai kei leh bike a tai phei nga, khat nitak khat kin a kin kei ve. Buai, buai he hu, an ne man lou a tai phei bike a, necktie ok. Ahihleh Zogam Road kichi lampi pai huai a kawina mun tak ka tun leh pasal khat banian chauh silh bike a hong tai. Kiphu khat dek lou tel, kei leh hat tai thou, amah kei sa hat zaw. Kham si mai chia. Sorry, sorry ka chih leh hong heh hi. Kichi dah thak kha leh hoih di aw. Kei khong, kei kua ka non thei a khong hong chi. A nang nop lou dan va sel di la, ei necktie khong toh ki. Kong kikou le lou in chin a kiang a inn neite khong pawt tuan thei kha ten Pa Thang bang thu a chi. Ka kihet kha di kua hi chi. Kei kua ka non thei a chi. Haihuai sa lou mahmah huai hon chih chia ka nuih khong za in chin. Hiai mipa na kha e, amah leh amah kithei lou chi. Kei kiang dong ei tel ve. Ka lungsim a om in chin ka nuih khong za ve. Nang kua na hon chih leh chu hilh pah chet di kei ve. Kei kua ka chi, amah leh amah kei kia hong kidong chi chu mawl lou deuh. Huaiziak a maw lamkai chia gen uh ve, veng khenkhat a mawk vakvak kei un amau leh amau kihelou a tam a tam uh ahi a chi ve uh. Thuak khak theih hi gige. En le, hiai mipa'n kei kua ka ahihna kitheilou lou mahmah. Hon nak dot sal leh chu kei leh amah dan a heh hi leng nang maw banian khat silh. Bike a hat tai sim. Nam sim. Na hi. Na hi, chih ka gen leh. Vaipa hong suak deuh maw. Nupi khat bus a tuang in chin. Vaite toh tuang khawm a ha kia. Ka ha, ka ha, ka ha, chih leh vaite'n. Ha, ha, ha. Ka ha, ka ha, chih leh vaipa sound chin vaite. Ha, ha, ha. Nal pipi om thou maw. Nauten deuh leh Jesu Khrist nungzuihna nang kua na chih na kitheih chet leh maw. Na kitheih chet dungzui a na zuihna a value om deuh ve. Sawltak Paul dena kon chi en leh kon sim thak dia. Sawltak Paul bang chu kinak thei dan. Khatna ah kei Sawltak Paul Jesu Khrist sikha ka hi a, sawltak evangelist ding a sap ka hi a, huan a Pathian tanchin hoih lam a dia khenkhiak ka hi, kei thil dang a dia man theih nawnlou. Chi dan hi. Huaiziakin mi bangzah in tu nitaklam in a, kei ka kamte maw, kuva, laizial, hiaite a dia zat theih nawnlou, a chi thei Toupa'n zong hi ve. Ka khutte nekgukna khut dia hi thei nawnlou. Ka khete khelhna bawlna lampi dia kalsuan thei ka hi nawn kei. Pathian in a ta dia hon tat ka hi. En hiai en diu leh. Christian kichi a thumal himhim Laisiangthou hiai teng chauh a kimu ve. Christian thumal. Mun dang a kimu lou. Bangziak a Christian ana kichi masa i diam chih. Neuchik in kon gen dia, sau ka gen man tuan kei di. Bangziak a Christian ana chi uai chih leh nungzuite maw amau leh amau Christian ka hi uh a kichih ziak uh hilou. Min hiaite zaw Christiante ahi uh a chihsak uh hi. Bangziak a i chih leh, nekkhawm bawlkhawmna la hoh theilou un chin, a zu a sa la hong pianthak nung a khoih thei nawnlou un chin, ahihkeileh nopbawlna la tel thei nawnlou un chin, huaiziak a mipite'n maw, hiaite zaw Christian i chi di uh, a tuam uh, a chihna uh hi. Christian kichi kha en dil khatna Khrist a te chihna hi a, nihna ah Khrist nungzuite chihna hi a, Khrist entontute chihna hi a, Khrist sinsakna zuite, hiaite Christiante ahi uh chi uh. Hichu a min maimai hihkhak sawt lua maw, hihkhak nau. Hileh tuni Jesu Khrist ziak a Christian taktak suak theih ziakin Toupa min i phat uh ahi. A gelh om ziakin kon ngak zek di. Khrist a te, Khrist nungzuite, Khrist entontute, Khrist sinsakna zuite. Huaite chu Christian kichi. Banah i pai nawn uh. En le. A teaching bawl zen hilou i chia. Piangthak diktak ka hi na chih leh maw, bangzah hiam na mangngilh lou diam chin, khatna ah pu khat neihna. One master. En di hiai ah, hiai mi nun kha music zil dek in chin, a instructor nih pha. Kua a pen zil di chia buai di ve, confuse ngeingei di. Kon uang gen di a tawpna mi thei em lai ve no. Kua a pen en di buai di ta ve. Pasal khat a mi thei em lua in chin saguh kheuh chi va cha saguh. A ui na ma ngak a pai chia bawh gei di. Amah leh mi thei em a hiam kheuh kheuh a tawp a, a saguh hiai lam a pai leh ui ni hiai lam bawh kha chi. A ui confuse tawp. Na ka sak dan mi thei em leh. Khat lah a mi thei em lua in chin thohtan ni gal muhna kem chi. Bangchik ni a pan ai diam. Ngai leh, en aw hiai kon gen dia. Music zil dek in chin a sinsak instructor nih a phak leh chu a ziltu di nu buai gai di chihna hi ta ve. I life, i hinkhua master hau theilou hang a buai ve. En aw hiai, Laisiangthou in bang a chi. Hiai kon sim di. Luke bung 16na tang 13 ah, sikha kuamah in heutu nihna a sem kop thei kei, khat hua in khat a deih ding, ahihkeileh khat gum in khat a musit ding. Jesu Khrist a dia sikha khat hita chin a, a tapa Jesu Khrist ziak a sikha dia hon tatna i tak ziakin sikha khat in heutu nih nei chih om theilou. Huaiziak tak a Jesu tel hi ve. Setan leh Jesu zui kop chih om theilou di. Ani hiai sawltak Paul in a gen thupi ka sak kei dan, hiai Bible tang ka deih dan, nuam ka sak dan. Galatiate bung 6-na tang 17 i sim khawm uh aw. Hon neitu Jesu hita chih pen simlou in a. Khat, nih, thum. Tu bansiah kuamah in hon hihbuai nawn kei hen, ka pumpi ah Jesu chiamtehna ka pu ngal a. Unaute, i simkhiak keikei lai lungtang ai chih leh ka ut. Tu bansiah zu in hon hihbuai nawn kei hen. Tu bansiah nek leh dawn hon subuah theite'n hon hihbuai nawn kei hen. Khamtheih in hon hihbuai kei hen. Numei pasal kal thangtatna in hon hihbuai kei hen. Nekguk takgukna in hon hihbuai nawn kei hen. Jesu a ka hita chi thei din Toupa'n hon vualzawl leh chi hi. A ban ah hiai en nawn di uh. Hiai a min chauh kon taklat leh thei khin ni uh te maw. Kuate a leh hiai pa kha. Brazil te ahi ve. Ricardo Kaká, ken football pekte lak a ngaisang pen. Ka tapa pa na hileh Cristiano Ronaldo na ngaisang a. Ken na hileh hiai ka ngaihsanna om eive, a ziak khat om. En aw. Hinsan, damsan, neih di, a khatna, only one master, a nihna, Christian piangthak na hileh, tup kichian nei a hinkhua na zat di. Zogam Road te khat mah kon gen di aw. Zogam Road lam a hong pawt kha ve aw tutung. Zogam Road te papi khat zingkal bel a bel a pawt in chin a lawm khat toh kituak, a lawmpa, "Lawm, khoi a pai dek e?" a chih leh, "Pawtna di hawl a pawt ka hu." Pawtna di hawl a pawt hi lai. Mu lou di zom a. Tup kichian kei thou na chi uh hia. Pawtna di hawl a pawt chi maw. A tup kichian lou chihna ahi ve, Jesu nung i zuihna, tup kichian neilou pi a leh zuih khak theih hi vo na chi uh hia. En aw, hiai Ricardo Kaká en di uh. "I belong to Jesus" chih aman a banian a gelh khe rihriah mai. Football pekna en i mim leh chin goal a khum ngeingei leh maw. A uniform hon suah din chin mipi lam nga, "Kei Jesu a ka hi." A ziak a ka ngaihsang hi. Football siam kawm a leh Jesu a hih theih thou hi ve. Ei a ten chi football hon pek uh zoh chia zu a lawm. Zoh kei zu a kisiat vat. Zu a pan, zu a tawp. Zan lam in Zote lak a thu ka genna. Amau leh accept mahmah. Nou Zoten zu na hai diak na ziak uh kon hilh aw. Na nam min hi mi mu leh ZOU, Zou hi'n chin a lai a O pen bangmah hilou hia, la khia leu chin zu. Ka chih leh, a hilou ngut chi. Zero kha bangmah hilou se ka hih chiang maw, ZOU. A lai a zero pen la khia leh zu. En aw leh hiai a, hiai mi pa thupi ka sakna uh ahi, kei Jesu a ka hi. Office kaite leh unaute nou hiai zaw va tak gige ngai kei, hileh i hihna kei Jesu a ka hi chi thei ta hi ve. Tup kichian nei a, Jesu Khrist theihpihtu hi dia office a leh sep thei uh. I loh i lakna leh lungkim chih hi gige kei leh maw deuh hi na. Sawltak Paul lim lak e ve ai. Sawltak Paul kha under 5 feet ahi a chi ua. Pil mahmah tal bang kol. Tulai a Sawltak Paul om hileh maw, doctor chauh, doctorate chi sagih piak theih di khop a pil ahi chi uh ve tila. Theology lam a leh PhD khong piak theih. Dan, law toh kisai leh doctor qualified. Huai zoh chiang dangdang a chi sagih khong piak theih di khop a mi laisiam mi pil ahi chi. Hichi tuk a mipil pan en di hiai chi ve. Kei a din zaw hin Khrist ahi a, sih leng punna ahi. Ei kha hing sawt leh Jesu min se leh kilawm ka sakna khat om. Khatveivei chia, i pianthak zoh phet chia si chet in a, vangam tung vilvil leh hou a nopna khat om dia gingta ing a. Huchilou chia sawt i dam luat chiang a min se kha ve uh hi ve aw. Piangthak si chet. First line bang va tang kha si zen mai. First line. En aw leh. Pan theih tawp in i pang dia, Jesu Khrist a hita ten, unaute. Tup kichian tak nei a Jesu Khrist nungzui din Pathian min in a ka hon ngen ahi. A ban ah piangthak diktak e, hi, khovel toh kikhen ngai ve. Khatna mi piangthak diktak in a mangngilh louh di chu, pu khat a neih di, nihna ah tup kichian a neih di, thumna khovel toh kikhen ngai. Reverend Doctor Khaizakham in a laibu gelhna na sim di ua mah. Khovel a tuh khosa nalai hileh khovel mi hi talou. Om thei. A laibu gelh hoih ka sak dan. Ka sim suak a, nih vei hiam tak ka sim suak a, ka lungsim hon khoih luat zel. En di hiai a, mi, football tampi om lak a, a color tuam pen zaw tuam hi ve aw maw. A gen di dan tuan zong thei nawn sing, tuam hi ve. Tuam pen zaw tuam. En aw, hiaite hiai line a pai un chin, hiai pan cross a muh leh a line zui thei nawn lou hi ve aw. Tuam zek ngai. Huaiziakin a lak ua kipanin hong pawt unla, a tuamin om un, thil sianglou himhim khoih kei un. Toupan Jesu Khrist a dia tuam ngam di tuailai a zong, Toupa min i phat uh ahi. Toupa, ka nek ka dawn ah ka tuam ngam ta di. Ka sep ka bawlna ah nang ziakin midangte bang lou in kei ka tuam ngam zaw ta di. Huaiziakin a Khrist a dia tuam ngam di Toupan zong ahi. Toupa huai dingin kong kipan, hon panpih in, chi i thum nai leh uthuai ka sa. Hiaite ahihleh den khawng kon gen sai zek, kon taikan zek dia. Zing chiang ka genna gente lut kha zek ka hih ziakin kon taikan di. A tawpna pen ah 3D Christian chi in zou leng ka ut a. 3G ka chih dek leh 4G ngen na tawi ua. 4G pen kha message toh ka bawl lellel lai tak ahi a. 3G ka bawl zoh sa ahi a. 4G khatvei ka bawl tua zou nailou deuh ka zoh chiang khatvei tei, Pathian lem a sak leh kong gen theih nawnna di om na ve. 4G Christian tua chu 3D Christian gen di aw. Khatna ah, draw your boundary. Nihna ah, declare your boundary. Thumna ah, defend your boundary. Christian diktak khat in chu maw gamgi a neih ngai sa kei ve ken chu. Gamgi neilou Christian chu buaihuai lottel. Min tuibuk muam leh muam. Min zarda hai leh hai. Zu dawn leh dawn. Khamtheih leh hih. Numei pasal kal ah thangtat in om leh thangtat. Min negu leh negu. Mi hih teng hih thei chih tel bang chu nop leh nuam lou hi na chi uh hia. Huaiziakin a en aw leh. Hiaite saulou chikchik in i en suk zek dia, hichiin i en di. Khatna ah nek leh dawn ah gamgi nei in. Nek leh dawn ah, draw your boundary. Hiaite ka ne thei dia, hiaite ka ne thei kei di, hiaite chu ka ne dia, hiai ka ne kei di chi a gamgi neih ngai sa hi veng aw ken. Tua teng ban nek di leh hi tel kei. I kam a omte in leh maw, i hihna taklang lua sa kei ve ken chu. Huan a en aw leh. Tuni a thupukna na hon lak theih leh ka tuailaipihte, ken tuni'n Jesu Khrist ziakin hiaite ka hih nawn, ka ne nawn kei di chi a thupukna na lak a, na lawmte'n hon nekpih dek leh ngai aw. Lawm, ken tuni a thupukna la ing a, hiaite hih nawnlou di chi'n declare puang khe mai aw. Huchi'n nekpih dek teitei uleh defend aw. Nang leh nang na kikep di mai maw. Na gamgi a mi hong lut dek chu nang na venbit di na lou di maw. Huaiziakin nek leh dawn ah gamgi neih zek mah hoih ka sa ken chu. I nek i dawnte'n i hihna taklang lou khin. San ve vu kikhawm di khong. Bible tawi zomah. Nuam lou hi. I theihpihpa Jesu Khrist min nak up lou lou tel di maw. A kuva hai khelhna hi, khaini muam khelhna hi leh ka chi pah kei na a. Min i omdan a hon en uh hi ve aw. I omdan a hon en uh. E chan de kei evangelist ing a, pastor nih nei ing a. I pastor te'n kuva hai leh uh, kou kuva hai leh uh kilawm sa lou nei ve aw. Nou hai leh uh chin kilawm sa mawk. I hondampa lah kibang hia. Siang, hia pastor te siangthou zot deuh dia, a nuai a te leh 95% tan. Chi omlou himhim. Huaiziak a Toupa'n maw, hon tehna kibang vek. Nek leh dawn ah gamgi nei thei dingin a thupukna la dingin Pathian min in kon ngen ahi. A ban ah, India na kivat dan leh omdan a gamgi nei in, kicheina toh kisai. Hiai nu en zual duh. Nuam tel lou maw. Hiai mi nu'n kei tuailaite lak a committee member ka hi hong chi leh na gingta di ua. Tuailaite lak a kei committee poimoh tak ka hi hong chih leh chu gintak huai nawn kei thou chu. Huaiziak a i kichei dan in leh nang kua a chih hon lak khin sisa hi veng uh ken. Kon et et chiang a maw, ka kipahna diak, i sam style te khong uh leh a hoihlou lua zenzen omlou ve. Delhi tuailaite hon phat sim kei ve. Nep leh kinem ka hi aw. Ka kinem ka chihna san chu Christian nungzui hoihtak bawl dia hon lamen ka hi. Na kichei dan uh leh zil ahi. A val lua om kei. Khenkhat cha sam bang uh, tunglam kawk toh, pamlam kawk toh. Khatvei ka tate school a pi dia ka kuan leh khat a sam hiai lam kawk toh, hiai lam kawk toh, hiai lam kawk toh, a san toh bang teng toh. Lawm, huihpi phu kha maw ka chih leh za nuam phalou. Hon en guau, huihpi hon phu kha maw. En ve, i sam style, i omdan te leh i hihna taklang hi vo. Mi khenkhat in, ka sam khong ka kichei dan khong nou buaipih ngailou, ka lungtang a ka chihna hang a maw. I lungtang dandan hia hong pawt hi vo. I kicheina. En hia, en leu chin, the silent speaker kichi om ve leh. Hiaite pau het kei leu leh a nasep du thei khin di nei ve vo. Hiai mi pan bang sem din na ging uh? Doctor na sem di ve. Doctor ka hi hon chet lou hia maw leh. Hiai pan kha army sem ding ka gingta. En ve, Christian penpen sing lou deuh hi vo. Hiai pan en ve, sik bang bun leplap. Pulpit a hong ding a, Jesu na ni ta hi. Gintak huai nawn lou ei chu maw leh. En ve, a kichei dan in, bangchidan in hong acting leh a kilawm di chih pokhe khin ahih ziakin, i kichei dan ten leh maw nang kua a chih hon lak khin hita ve aw. Huaiziakin a Jesu Khrist theihpihtu hia ka kichei dan na tawm a leh, ka kalsuan na tawm a leh hon neitupa a dia kalsuan ka hih leh chu pilvanna di tampi om na chi uh hia? Poimoh ahi. Huaiziakin a kichei dan omdan te leh en thak ni, ngaihtuah thak ni. Huan a numei leh pasal kal a gamgi nei ni aw. Heutupa Kamchinkhup in chu chia chi ve. Ei mite chu chia a ngai, a kingaite leh kihel hia, hileh na tangval pan a hiai chiang hon lel leh, nang leh len inla, a ban hon zawt dek ngeingei leh, khawl phot uh. Chia mat de hi, chi dan ahi. A ziak chu maw, tuailai mipi ching ngen i ziak kon gen dia. Numei leh pasal i chih kha, kihethet, kizawtzawt leng saupi tun theih huai feeling nei mah Pathian hon bawl ei ve dikdik a. Hilele ngai aw. Ka pasal neih ma, ka zi neih ma, kei chu kikem siangthou di chih thupukna na lak leh Toupa kipahlam ahi. I gam a zalen lou mah. Chizauhuai ka sak khat kon gen di. Inter leh senior camp ka neih chiang ua questionnaire, question box bawl sek kei ve. A question a, ka bang khat computer khong leh ka koih kha hiam a ka thei chiah kei a. Numei leh pasal kal sex toh kisai in khatvei ka na buai kha ta, nihvei ka na buai kha ta, thumvei, nou hihna zahzah hon tik ula na min uh gelh kei un ka chih leh maw. Inter leh senior camp ah sex a buai khin ta tam a tam uh. Poi thou i gam. Numei leh pasal kal khemna leh uang lou mahmah hi mai maw. Nungakte bang i theih di, na tangvalte khong un, tua sex toh kisai a hon houpih ua, tua dan ding a hon kut ngeingei uleh, ut kei aw, na ut louh ziak a non ngai taktak kei a chih leh maw, poi lou, a hoih zaw na mu di. Ka tangval lai in en leh nungak kingai. 10 hi leh, tua dan lunggulh hi leh ngai du leh. Kei leh tua dan ka gamtat khak theihna di chance om lou tel. Hi leh thupukna ka la kha a. Ka zi neih ma kikem siangthou dia thupukna ka lak Toupan hon pahtawi sak a Pathian min ka phat ahi. Huan a huai dan hinkhua ana zang kha ta i lak a i om leh. Ngai leh, Jesu Khrist ziakin you can be virgin again. Hun paisa a na khelhna tengteng Jesu ziak a Pathian ngaidam in chin tuni apan a na kikep siangthou leh Toupa ngaih a a virgin hi thak na hih ziak Toupa min i phat uh ahi. Aman hun paisa teng a ngaihdam tak ziakin. Na zan na hinkhua na pan thak thei. Pan thak aw, numei leh pasal kal a. En di kou Pathian nasemte leh pilvanhuai ka sak khat chu. Tuma EOC unau Vaipheite lak a crusade va nei ing a. I Muia veng a. An hon nekpih dek ui vo committee ten. numei pawl toh upate'n. Ka nekna uah a phai lian pek a ne tou. Ahihleh, ne hak ka hih chiang a kikhopna khong nei hong sawt dek in chin. Khua hong mial dek, nitak kikhop in hon lap di dan a hong om. Nek khit phetphet a pasal teng chu pai suk uh, biakin zuan ngal uh. Ahihleh, Dorkate kuang sil uh, a kuang sil zou masa sa pai uh. A nanung pen nu om in chin, kei kha bai ka pai suk dek. Heutupa kilap lou di bang in chin kong tuang suk mai diam. Ken leh dawng zok lou. Tawp a, hong tuang dah mai aw, ka chih mawk leh lamdang sa ka sa hi. Ka chiamnuih di sa. Kong tuang aw, chi teitei. I, ka chih thouthou leh ngaisiam pha lou. Nong tunun un che i pan dei mai uh e. Ka chihna san chu maw, en ve, huai hon chi nu kha kei zite toh kikhanvual khat ei ve. Huai kha kei zite toh kikhanvual numei khat, ka bike nung a hong tuang min mu leh, oi, thugenpa leh numei potuah chi om din chin Jesu khawng zou lou di kichi kei ve kei. Huai sang a tu maw aman theisiam kei leh ka puak louh kei bit zaw. Huaiziak a pilvanna di tam a tam min hon en chip uh, Jesu Khrist a hi ka hi i chih nung a min thil teng a hon en khe ta uh ziakin i zuak Jesu i khot zoh louh khak lauhuai ka sa. Bangzah vei tawm chikin Jesu na khawng. Juda Iskariot in dangka 30 in a zuak a, nang bangzah in? Khaini bawm khat khawng hih maimah leh lauhuai thou hi. Tawm zaw khawng khat hi. Huaiziakin a Jesu Khrist nungzuihna en thak himhim dia. En aw hia, sex before and outside marriage is sin. Zi nei bangzah em na om ua? Zi nei sa hong lut. Nou zi hilou. Tua dan hinkhua zang kha na om uleh, huai teng Toupa'n a ngaidam hileh, tua nungin repeat kei ua. A kikem siangthoute, kem siang zel ua. Toupa'n hon tawisang dei, hon pahtawina dei hi chih lungsim in a ngaihtuah leng uthuai ka sa. Huaiziakin a 3D Christian chih i genna nek leh dawn a i kikem dia, kivat dan om dan a nek leh dawn a muhna, a nek muhna leh i kikem siangthou dia, numei leh pasal kal a gamgi nei a Jesu nungzui din, kisa thak din i kichial uh ahi. Toupa'n a thu i gente tan chiat a vual hon zawlsak ta hen. Thumna ka hon nei di.